Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Hunando bo konfiansa. Entrevista ku. Un felis anochi aki na Kòrsou i un felis atardi, oh sorry, aki na Hulanda i un felis atardi aya na Kòrsou. Uh, bon bini den un programa spesial awe ku nos a harma den purá. Um, un siudadano ku a aserká nos ku su preokupashon. Um, i nos, manera semper, nos ta hasi kaso mesora, kaminda nos por yuda wak ku e, e, e bos ta yega kaminda e mester yega. Paso tin ora, um, ya, nos, nos ta mira hopi be nos siudadanonan ta purba bringa, lucha pa sierto situashon, kana bai mas dilanti, pero ya, nan ta keda pegá, kosnan ta bai ni bin, etcetera, etcetera. Pero awe nos ta ban trata un ratu e situashon di Playa Canoa, situashon di e piskadónan na Playa Canoa, henter e e instalashon ei bou ei ku ta kompletamente for di man. I ya, nos ta ban traha riba dje, yuda traha riba dje. Nos tin nos invitado kaba huntu ku nos. Bon bini na señor Dean Anthony Kip. Dean, kon ta bai? Bon nochi na Hulanda, bon tardi, bon tardi na pueblo di Kòrsou. Nos ta aki na un siman pa tur hende. Nos tei atrobe, ban bisa mi tei pa splika un ke otro di loke al ta pasando aktualmente na Playa Kano. Ok, um, ba aserká nos ke preokupashon di bo. Um, nos a mira nesesario pa harma un programa pa pone uh, uh, dede riba e atenshon ei, riba e, e situashon ei, paso eh, ya, nos tur sa ku ta bosan pan e ta, Pero hopi bes nos ta come pisca nos ta lubida di unda ta bini, anto nos si ta duna bosan e atencion. Pero prome cu nos pasa pa entrevista, mi ta subi un filmacion aki nanan pa tur hende mira e situacion eigenlijk cu ta reina eynan. Nos ta corda cuanto papiamento a tin di coremente bay radio, bisa si, no, Playa Canoa tambe ta haña su beurt. Ku kiko ke? Mira aki, ta ta Playa Canoa su beurt aki, a ke tu bai. Ah, a kaba di hasi trabounan na Caracas bai, a bisa ku ta bin Playa Canoa. Trabou di Caracas bai a kaba dia bieu, luna kaba. Playa Canoa keda mes un kos. Mesun kos, nada no a wòrdu hasí. Anto asina el a nan a insinuá ku nos aki di Playa Canoa ta floresé kos, floresé kos ku si tin atenshon pa Playa Canoa, ta atenshon aki, ata e atenshon aki. Nan tin atenshon pa Playa Canoa, ta atenshon aki. Tur kos keda men ko. Awor ki nos ta tres luna pa kuater luna kaba ku nan a prometé. Nada no a wòrdu hasi. Nada. Shona, bo ta wak awor ken ta gaña? Nan di ku ta nos di Playa Canoa ta gaña riba nan. Awel, shona ta prueba aki. Ata prueba. Nada no a wòrdu hasi na Playa Canoa. Nada. Nada, nada. Kimen tur kos a keda mesun kos. Wak ku porta aki, wak aki, wak aki. Tur kos a keda, wak e dak. Nada. Anto ta siña ta nos di Playa Canoa ta gaya riba nan. Ku nan ta hasiendo, ku nan ta traha. Nan a bin papia nechi, despues kore bai radio, insinuá ku ta nos ta papia di koe kens. Ate aki. Nos ta papia koe kens. Ata, ata nos koe kens papia aki. A kuater luna kaba bai kuater pa sinku luna bo misa. Nada no a wòrdu hasi. Sombra ni sombra nada di un hende ki tras nan. Tur kos a keda menko. Tur kos a keda menko. Aki, aki. Ai, tur kos a keda menko shona. Anto ta siña ta nos ta gaña. Awor nos ta saka e puyitonan for e makuto. Ta nan aki. Awor nos saka e puyitonan for e makuto. Te gañamento aki. Une, sinku luna, si, kuater pa sinku luna kaba, e piskadó Playa no a keda meskos. A kabi traha na Caracas bai na piskadó. Mi mes a volg tur e trabounan durante e dianan. Mi mes a volg nan te na final ora nan a kaba di hasi loke nan ta tin ku hasi na Caracas bai. Nan lo a bin Playa Canoa. Awel, ata Playa Canoa yo aki. Bashando den otro ketu bai. Bashando wak aki. Playa Canoa ta kayendo. Kasi bisa ta Playa Canoa ta kayendo. Eki. Nos a por mira ken ta gaña awor. Din, un tristesa. E ta hasi hopi doló pasobra Playa Canoa ta un área eigenlijk nos ta bisa un área konservá e ta un área turístiko un área turístiko anto ta neglishá e piskadó yòngnan nos ta papia pa nos también ami komo un di e piskadónan bieu di edat anto ku ta piska na Playa Canoa so nos ta piskando ketu bai. Pero p'e piskadó yònnan ku tei awor aki, e kos ta un tristesa di mira kon ta neglishá Playa Kanoa. Tin rumoresnan ta kore rònt ku tin otro planesnan pa Playa Kanoa pa konvertí parti di Playa Kanoa den un parke turístiko. Pero kiko bo ta bai hasi ku e piskadónan? Piskadónan ku semper a piska na Playa Kanoa a traha un pir Bunita, ok. Nan no a sigui nos conseho, nan a traha un pir vast. Ora bira un zuidwest un bek e pir ya bai. Osea, e pir no ta un floating pir, e ta un pir vast ankrá. La mata dal e saka tur palo for dje. Ta kos ku sa pasa na Playa Canoa. Esei a pasa ku e pir bieu. Nan no ta tuma conseho di nos ku ta duna nan conseho. Awor ke bo no por laga nada mas na Playa Canoa. Ni bo auto bo no por para pasobra nan ta kibra den dje hòrta. Bo no por laga botonan no ta mara mas na pir pasobra ki ora bo laga boto nan a purba pega dimi na kandela, nan ta kue motor di otro boto, nan ta nan ta mishi den bo boto. No tin vigilansha, no tin nada. Nan a promete asina tantu kos, anto te awe nada no a sosodé. E kas di piskadó ta un kas di piskadó nobo. Mihó nan laga e bieu keda numa. Esei ta den temporada di Anthony Godett. Anthony Godett a bisa ku ta traha un kai piskadó nobo, el a kumpli kuné. Despues ku Anthony Godett nan a baha, trabounan a para na Playa Canoa. Kosnan a para bira manera ta awor aki. Nos ta kore tras di hendenan, nan ta bin papia nèchi, hasi yen promesa. Nos a hinka e rienda den man di un di e piskadónan yòn. Ayera mi a papia ku e piskadó, e di ku mi, Bin, nan no a yama mi koe di dia di reunion, nan no a yama mi te dia di djawe. Te dia di awe nan no a yama mi splika nada ku mi. Mi di kuné, Wak, ami tin un kos mañan mi ta papia over di djele, pero ta bosonan tambe tin ku kana un tiki. Nan tin ku uni mas tantu. Wak, anos ta birando grandi, nos ke pa e fishi piskamentu sigui. Pasobra ta djei ene nan ta haya nan pan. Wak, Playa Canoa, hopi hende por bin kumpra piská na Playa Canoa, pero nan no ta bai p'e miedu di wòrdu atraká òf kaminda ta malu, hende nan no ta bin. Ke men nos tin ku bin afó ku nos piská, bin bende piská aki afó. Awor, di, ban kuminsá na kuminsamentu. Bosan tin un asosiashon einanan? Wak, nos tin un fundashon Playa Canoa, ku ta e fundashon ku a wòrdu ku ta na Kamer van Koophandel tambe, pero e fundashon no ta aktivo masha ten. Nos tin ku zorgdrag pa e playa, pasobra e área ta un área konservá, un área ku bo no mag di konstruí òf bo no tin mag di hasi nada na e fauna ku tin alrededor. Nos tin ku zorgdrag pa e konan loke tei mag keda, pero no tin mag bin nada mas aserka. Anto esei ta e fundashon. Despues a lanta un kooperativa. E kooperativa no tabata tei pa piskadó, e kooperativa tabata tei pa nan mes. Paso den e kooperativa nan a buta komo miembronan algun piskadó, pero den e direktiva ta tin hendenan ku no ta ni sa kon mara un anzué. Pasobra nan no ta piskadó, ta kon hendenan ku a wòrdu butá dor di gobièrnu i nan pa hasi komo si fuera ku Playa Canoa tin un kooperativa ku no ta ta afiliá na nos ku ta piskadó di Playa Canoa, nos niun no tabata den e kooperativa ei. Nan a buska piskadónan di afó ku no ta di Playa Canoa hinka hasi nan miembro pa bisa ku nan tin miembro di Playa Canoa. Awor aki e kooperativa no ta eksistí mas na Playa Canoa. Loke a pasa ku e kooperativa aki ta ku anos ora nos disidí un dia nos ta lanta nos ta bai limpia saka sarkasm fe den slipway òf bai limpia alrededor e mesun kooperativa aki ta yama polis pa nos. Yama polis pa e piskadó. Un kooperativa di piskadó ta yama polis pa piskadó. Di mes e piskadónan tampoko no ta sa unda mas pa kue. Pasobra nan no sa kiko ta bon kiko ta malu. E fundashon ei ta ken a nombra e miembronan? Esei ta un raadsel, pasobra te ku dia djawe niun hende no por bisa ku ta nan di ta piskadónan di playa no mes. Ami no ta na altura di dje, pasobra ami for e dia ku nan a bisa ta bai bin un kooperativa, ora ku mi a tende kennan nan ke bai buta komo na kabes di e kooperativa mi di ku nan ami no ta tuma e koki pasobra e koki no ta lemi bon. I a resultá asina tambe. A resulta mane ku m'a bisa ke no ta hole bon. Paso a bin famia ta famia kasi kompleto tabata den e posishon haltu di e kooperativa. Ta kosnan ku den statut no mag. Anto via e tempu ei ami ta bai bisa gewoon via di Ben Whiteman e kooperativa a nase na Playa Kano. Paso ta hasta potretnan ta tin di Ben Whiteman, Noy Girigori, tur e potretnan ei ta tin. Mi ta tin e potretnan, m'a yega share nan un bia mi ke sa ku Javier un bia mi ke sa, mi no ta kòrda, mi no kòrda mi kabes, m'a yega share e potretnan ei. Saká na Playa Canoa ora ku kooperativa lanta. Anto einan nan kosnan a kuminsá bira nèt kontrali pa mi, pasobra tur hende a kuminsá bringa ami pasobra tambe ta e malu. Tambe ta e malu. Nan a manda hende na mi kas diferente biaha bin zumbrá mi, bisa mi ku mi tin ku join ku e kooperativa. Mi di ku nan, mi no ta join, ami no ta join un kos ku ta ilegal. Anto asina ku nan a sigui bai, despues nan a proba kima mi boto, nan a nan a boikoteá mi di tur manera i te ainda nan ta boikoteá mi ke ku bai. Anto den nan tin nos mesun piskadónan di Playa Canoa tambe. Pero kinan ta gana ku bai kontra bo? Ta p'e mesun kousa boso tur ta luchando? Frank, ami ta lucha pa tur piskadó, no ta pa esunnan di Playa Canoa so. Ta diferente área di Kòrsou, di Westpunt te ku banda riba. Kualke piskadó ku aserká mi ku un problema, ku si mi por yud'é ku nel, mi ta yud'é. Un ko pasa einan, nan yama mi, mi ta einan. Pa mi wak ta ki ta sosodiendo, pa mi wak kiko mi por hasi, mi ta yama e persona konserní, puntr'é bon ta ki ta pasando aki. Ora nan splika mi e problema, mi ta splika nan ken tal ko, tal ko, tal ko ta sosodé. Un ta na Playa Canoa so. Pero awor ki Playa Canoa eigenlijk, Playa Canoa eigenlijk ta e prioridat p'e piskadó yònnan, no pa ami ni e otronan ku t'ei. Ta e yònnan nos ke pa sigui ku e fishi. Anto, mientras tanto ku e instansha konserní ku ta LVV sigui tene Playa Canoa manera ta ei, nan ta mata e piskeria. Nan ta mat'é paso pa bo baha boto bo tin problema, pa subi boto bo tin problema, pa laga bo boto entra bo tin problema, pa laga bo pui kareda entra bo tin problema. Awor aki mes awa kai apenas bo por baha bo boto pasobra e tras ta bira un zwembad gigante. Niun hende ke yuda e piskador den playa no. Awor, Dean, Gobierno, e ta kai bou di GMN. Gobierno manda hende bin bou i bin bin atende ku boso hangaba? Nan a manda, nan a manda no, hende di LVV mes a bin ultimo kuater, sinku, sinku pa kuater pa sinku luna pasá nan a bin pasobra bai prensa. Nan a kore bin. Nan a prometé, nan ta kaba ku Caracas Bay, nan ta bezig ku Caracas Bay, nan ta kaba ku Caracas Bay, asina nan ta kla ku Caracas Bay, nan ta kuminsá ku Playa Canoa mesora. Awor ki ta sinku luna despues, Caracas Bay tin un sinku luna, ban bisa, no, kuater luna ku nan a kaba ku Caracas Bay. So e último trabou ku nan ta ta hasi ta vrees number den e palonan. Number ku kaminda botonan tin ku mara na Caracas Bay. Esei ta lastu kos ku nan tabata hasi, vrees e numbernan, nan a kabi vrees nan, tur trabou a kaba, Playa Canoa keda pará te ku antayera dak di Playa Canoa a basha aden. Danki Dios no ta tin niun mucha chikitu pará eibou, ta tin yun piskadó eibou pará ora e dak a basha den otro. Dia dia Anthony Godett a kabi traha e edifisio. Ken el a entregá? Pasobra un hende mester a tuma e edifisio. Ken el a entregá eigenlijk? Pak, e edifisio dia ku el a kabi traha el ta nèt den bahada di gobièrnu, kambio di gobièrnu. E edifisio kaba e wòrdu traha. E edifisio mester a drenta den man di piskadónan. Pero a bisa no, mester lanta un kooperativa, ku kiko Ben Wentman nan tur a forma e kos ei ku di mester lanta un kooperativa, nan ta entrega yabi na kooperativa. A bin ora ku e lugar ta asina leu kla ku a bai pa tuma yabi pa kiko a bin ku un prijskaartje na kada kas. Playa Canoa ta un seizoen nos ta piska pasobra mayoria be durante aña laman ta brutu e botonan no por sali. Pasobra bo ta riska di pèrdè bo boto i bo ta riska di pèrdè bo bida tambe si bo no ta atento. Anto ban bisa Sinku luna nos por piska den e temporada ku ta temporada di orkan. Sinku luna nan nos por piska, despues di esei ta hòk nos tin ku hòk wak ku no por bai. Anto nan a bin ku pres kas ku pa e kas mas grandi bo tin ku paga 250 pa luna, esun mas chikitu nan ta 125 pa luna. Ki men si bo e konta den un aña nos piska seis luna. Seis luna so, e otro seis luna tin ku sigui pag'é. Anto, pa un prijs asina, kaminda tur otro kai piskadó rònt Kòrsou, ta un fee ta kobra pa awa ku ta ser butá. Nan ta kobra pa e kai piskadó, pero aki nan na Playa no así keda kobra pa e kai piskadónan. Ora ku mi papia ku señor Anthony Codet algun dia pasá, e di ku mi imposibel, no ta asina e koe mester ta, e piskadónan mester a haña nan yabi, e lugá mester ta funshonel, mester ta tin awa manera nan a prometé. Ami mi a duna nan konseho, si bosonan ke sorry, pa e hendenan paga awa, bo ta bota un aparato ku bo ta tira un coin den dje, awa ta sali pa dies minüt, pa binti minüt, despues e ta sera. Bo mester coin, bo ta bai na LBB, bo ta cumpra coin atro. Pa bo awa, pa bo por laba bo boto, pa bo laba bo trailer, pa bo laba bo piscanan, bo tin awa en bo. Pero tur cos a keda na promesa, promesa, promesa te cu awe. Nada, nada no a worde haci. E luga ta completamente verval, un baño cu nan traha ta verstop, nan a bota un zinkput di plastic bou tera, laman a kobe kos e saké òf ta ladronnan a saké bai kuné ku ta mitar so a keda ebou. Nada mas nan no a hasi pa Playa Canoa. Awor aki nos ta pidi, ami ta pidi personalmente pa e piskadónan di Playa Canoa, e piskadónan yòn, pa nan yuda e muchanan aki pasobra ta nan ta sigui ku e trabou ku nos tabata hasi pa pa pone kuminda riba mesa. Tin un kos, bo sa, e kos aki ta masha difísil mes, pasobra mi no por imaginá mi ku ku kada bes di nobo bo ta haña bo ku e mesun kehanan di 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 siudadania, ku un kos ta wòrdu traha pero nunka no ta mantené nèt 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 un dònder na Kòrsou. Tur kos ta wòrdu traha di fèrf bunita, anto kaba lag'é bai para kaba na nada. Ta mesun kos ta sosodé ku kaya, ku edifisio, ku roi. Anto di un banda mi ta bisa ku edifisio di gobièrnu men a laga para kaba nada nada den punda. Otro ki ta para pa pa e kai piskadónan. Pero minister di GMN mes, ya, anke bo sa kaba ku yo no sa nada di dje, pero e no a adreser bosan? No, e no a adreser nos nada nunka. E kos ke a pasa den man di prensa, ke mester a mir'ele, pasobra mi ta bisa e imposibel ku e no sa di dje. Imposibel ke no sa di djele en sa di e problema di Playa Canoa. Wak, Playa Canoa tin años kaba, años, no awor aki, años kaba nos ta bringando pa Playa Canoa. A promete, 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 pero nada, nada di e promesanan ei. Tempu, ta tin un tempu prome ku nan a traha e pier u aki, Ta tin tekening, bunita tekening, nos a traha un tekening bunita, ami ta tin e tekening den mi poder, eigenlijk mi tine ainda un kaminda wardá. Laatst nan a bin traha e pir ei, nan a traha e pir manera ku nan a disidí trahel. E palonan ku ta tin wardá pa e promé pir ku nan a prometé ku ami tin e tekening, e palonan a desaparesé for den niun hende no sa unda e palonan a bai. Ta palonan kòrá. E pirei a wòrdu diseñá den un forma di un halve ei, un e ta sali règt despues bira un tiki skùin. E parti skùin sei den palabrashonnan ku nos ta tin ke. gobièrnu anterior, ku e hendenan anterior den LBV, ta señor Heitwel, señor Maduro, mi a lubida e otro, Faisal, Faisal, ta kon su fam ta, a palabrá ku e pida schuining ta pa emergensia, ku si un hende kai na awa na noorkant Citro por yega baha su boto bai ku e hende bin bah'é enanan na e parti ei ei, pero awor ke a traha un pir stret ke men si dado caso un kos pasa ta na e pir stret ei Citro tin ku bin bringa òf tin ku bin wak ku manera kon e ta hasi kobe chèns ku e boto por bati den e pir. Si nan a traha e forma ei e Citro ta para parti paden laman ta want'é. Pero ya, ta nan ta disidí, nos no tin nada di bisa. Eigenlijk no, lugarnan manera, edificionan manera Playa Canoa ku tur lugarnan, ta lugarnan ku mester wòrdu supsidiá eigenlijk pa gobièrnu. Korekto, nan ta wòrdu supsidiá tambe, pero un pregunta, a unda e plaka ta bai? Nan ta usa e plaka ku ta di Playa Canoa pa otro lugá. Ke men e plaka no ta yega mes serka bosan? E no ta yega serka nos. E área di Playa Canoa kaminda piskadónan ta, ta nos ta mantené e área limpi, nos ta sòru pa ta. Manera ku ami ta bisa, ami ta pidi e amigu di mi ku tin un loader pa e bini rato rato nos ta pusha ku loader hala poko sushi buta un banda. Of nos ta kue poko tera bai basha riba e burakonan ku tin den e kaminda, pero asina awaseru kai ta burako atrobe. Pero wak, mi por keda pidi amigu kada rato, ora bon gasoil a bira karu, tur kos a bira karu. Tin ku duna e meneer di e loader un algu pa e su gasoil. Pasobra e ta hasié ku amor pa nos. Pasobra si nos no hasié, bo no ta yega Playa Canoa ku bo trailer, bo ta kibra bo trailer na kaminda. Bosan a purba haña atenshon di Prome Minister paso e ta broma ku manera di na Hulandes in zee geboren etcetera etcetera e ta piska e ta kiko mi ta kere e mester tin sierto afinidat ku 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 bosan kousa. Bosan purba yega serka dje tampoko? Ami a yega di topa Prome Minister na Subisan. Mi a para den su cara, mi a expliqué cu nos mi tin ke conversa over di cu e placa. Mi di cu mi no, awoki no, nos ta wak un dia, nos ta traha. Pero despues di esey bo no ta haña contacto mas cune. Ta lubida. Nan ta bisa nan curason ta bati pa Corsou? Mi ta duda, pasobra si ta un prome minister di berdad cu bo ta piscador, bo mester sa di e problema di Playa Canoa. Bo mester a bin bishita Playa Canoa. No bisa mi cu bo no ta bay bay wak e lugar. Bo ta tende tur kaminda ta wòrdu pia di Playa Canoa, Playa Canoa, Playa Canoa, pero bo no ta bai wak e lugá. Playa Canoa ta un área ku tin un natural bridge. Tin un supladó ku turistanan ta bin para wak ora laman ta brut ku e ta supla masha bunita mes pa e laera. Tin diferente atrakshonnan turístiko atras nan. Anto bo no ta tende ku Playa Canoa ta den dekadensia? Anto bo no ta ni bin wak komo un piskadó, pasobra e manera ta bisa e ta piskadó. Pero nada di dje. Nos no mira, prome minister nos mira no. E único hende ku nos a yegi mira tras nan tabata señor Anthony Godett dia nan a bota prome piedra pa e kai piskadó ei. E ta e único ku a bin atras bin bisa e kas ta wòrdu lantá. Anto el a wòrdu lantá lan. Despues di esei ku e gobièrnu a kambia, para a sigui ke para a sigui ke e gobernashon, nan a nan a kaba ke kas, nan a fèrf e kas gel, asina el a keda para manera nan hasié. Dat importa. Despues nan a bin hinka portieru, a bisa nan tende ku nos no pone portieru, entonces salpeter. Nan a buta nan tòg, atei wak e portanan tur ta bashando den otro. Awor ke e dak mes a bin abou sin anteayer, basha gewoon bin kompleto abou. Ami serio, hende no sa kiko hende tin ku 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 pensa paso. Wak, Playa Canoa no si ta algo ku ta deskonosí, pero Playa Canoa ta ken konosé. Temporada di mas bango ku tur e kos ta Playa Canoa ta bai ku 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 otro kaminda na piskadera keseinan. Anto tòg un kos ku ta asina importante paso gobièrnunan trae otro Politiconan entre otro ta grita di importancia di nos produci nos mes cuminda pero asina aki. E unico cos awor aki tin diferente guera tin pa nos por sobrevivi. So nos ta kontra di bashamentu di awa di fekalia na laman ku kemikalia. Na Playa Canoa mes nan ta basha e awa di habon ei, niun hende ke para responsabel p'e. Tur hende ta nenga ku ta di nan, pero Pero no sa di unda e ta bin. E koi un para ainda? No, e no a para. E ta basha ketu bai. Ketu bai ku e ta basha na awa. E kos ei yigi mata nos mas bango den Playa Canoa. Ta tapa nan, tapa kopo, ora ku bo bai ku e pa hasi prueba, ta chlor, ta tin muchu chlor den awa, awa kambia bira riba, el a bin Playa Canoa. Ta p'esei hopi mas bango a muri. Pero dor di influencianan politico e cos a bay muri cada na nada. E investigacion cu ami a laga haci a resulta cu ta demasiado chlor den awa. A mustra tambe cos a para caba asina. Pero bo sa bay haci un keho? Mas. Bo sa duna keho den cu? A duna, a hasi tur kaminda, kana tur sorti kaminda di krus, nada no ta wòrdu hasí. Mane Playa Canoa nos ta aserká diferente instansianan, mane nos a aserká nan diferente biaha kaba, Stichting Groen, Amigo di Tera. Amigo di Tera konosé mi kara bon bon, nan sa ken mi ta, nan sa na unda mi ta biba, nan tin mi number di telefòn, nan tin tur kos di mi. Mi ta papia ku nan, splika nan un ke otro. Nos ta kai chikí. Den siman un meneer ta bai laba su hembernan di fèr na Sint Joris, ta henter un bululú a lanta entre Stichting Groen ku ken ku ken ku ken ken ku Carmabi ku tur. Dikon kaminda Playa Canoa tambe tin mester atenshon, Shu tambe mester atenshon. Dikon ora ku a yama nan, nan no ta bin hasi meskos ku nan hasi na Sint Joris? Ta pasobra nos pasobra nos ta koló skur, pasobra nos ta koló skur, anto nos ta aki banda, anto aya na Sint Joris dor ku ta koló kla, hendenan koló kla ta bai kana ku nan kachó, nan ta bai kana. No diskriminá, mi ta diskriminá, bisa mi ta bisa no. Hendenan koló kla nan ta bai kana ku nan kachó, hendenan koló kla nan ta usa e área pa rekreá. Einan sí tin atenshon. Ke men den ménos ku mei ora ta tin hende pará ta saka poter di e meneer ta laba su hembri fèrf ta nan lama. Pero ta ken ta na kabes di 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 kuenta e amigonan ei Terry? Na na rai na rainan si mi ta da. Ke tu bai? Mi ta kòrda e meneer su nòmber Kiko Narai anto ku su señor. Ta nada na kabes. Lloyd Narai, un kos ni. Sí, korekto. Korekto. Di di Stichting Groen mi no sa ta ken. Mi ta bai buska pasa ta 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 mi ta bai buska pa nan. Kalke kos despues mi ta keda den kontakto ku bo pa bo manda su number pa mi si bo tine. Paso Sí, sí, mi ta mi también. Sí, paso si wak tambe nan tin un site ku yama Amigo di Tera, e riba tin tur informashon di nan. Bo sa kiko ta tristu? Por ehèmpel, Carmabi tambe. Carmabi mester ta promé ku ta bula riba e parti di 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 polushon di awa ku matamentu di piská ke eseinan, pero aparentemente ta pa spèki ku bonchinan ta na na piskadera ei hasi bunita, anto e trabou mes a no ta hasié. Korekto. E kos Anto ei. ami, anto ami komo piskadó ku mi bai laman, un tribon bin molestiá mi kanti boto ta kibra tur mi liñanan ki kue mi kome mi piskanan, mi no tin mag mata e tribon. Ta p'esei No. ami a bisa nan bon kla, a bisa Carmabi bon kla, mi di ku nan dia bosnan paga mi mi salaris, mi salario ku mi ta bai laman bai kue piská, anto ku tribon bini kome mi konan, kibra mi liñanan, Pa mi lag'é na bida, boso tin ku paga mi e salaris ku mi tin e dia ei. Nan no ke hasiel, tur tribon ku yega na boto ku ta stroba mi ta tribonnan morto. Mi ta mata nan. Nos ta, aki na Kòrsou nos ta kome tribon. Kari kari. Kari kari bai wairu. Ku e ta un tribon ku mi por usa su igra pa traha zeta, mi ta bin ku e tribon, mi ta bin ku su igra tambe. Pasobra e tribon mi ta bende karni, e igra mi ta us'é pa traha zeta pa hendenan ku tin mester di zeta di tribon. Okay. Yeah, pero Carmabi no ke pa nos mishi ku tribon. Pero ya, nan problema. Nan wak otro solushon. So, ami si no ta bai para laga un tribon kabi destrosá mi koi piskanan. Bo sa, m'a yega mira eh, tin be ku piskadó ta kohe tribon. Kon e nenan di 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 Carmabi ku tur e e e orionan ei ta sali, ai Dios, laga e bestia. Pero awor no. Esei tambe ta algu ku tin ora mi ta bisa, nos ta ta un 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 isla ku supuestamente ta biba ku masha hopi nashon, pero aparentemente tin hopi nashon ta bin Kòrsou bin haña ku nan tin ku bin kambia nos kustumbernan. Awor wak, tribon no tin sufisiente. Un ta ta yagmenti tribon tin. Tribon bin a kohe tribon a kome tribon. Correcto. Pero henter un asuntu henter, pero e loke mes ku ta sosodé, por ehèmpel, un trùk ta bin basha shushi den awa, mata piská, mi ta mira yun dje hende ta sali ku e mesun fervor ei. No, nan ta bisa nan nada, pasobra ta nan ta bashando ketu bai. Ta nan ta bashando ketu bai. A buta poko kamera na entrada di shut, E cameranan ei ta pa spek en bon nan buta nan. Pasobra nan no nan tin ainda te dia djawe bo no ta tende ei nan a kita te confisca un truck pa bai basha awa na shut. Ah, ami tin masha bon contacto cu enanan di shut. So mi tambe ta bai shut tur ora. Mi tin masha bon contacto cu tur e piscadornan cu ta pisca na barranca na shut ei. Nos nos ta e piscadornan mi sa un piscadornan cu ta uni cu e otronan. Ora un kos pasa na Shut, nos tei. Un kos pasa na Playa Canoa, nan tei serka mi pariba. Pero, ta kiko nos por hasi? Pasobra nos no ta wòrdu tumá na serio. Nos no ta wòrdu tumá na serio dor di e gobernashon òf di e instanshanan konserní. Ni maske kuantu bo bati na nan porta, nan ta bira kara i a banda nan. Nan ta bira kara hasi meskos bo no ta eksistí. Bosa no a pensa di uni un ratu, foral bosan di Playa Canoa ku esnan shu, uni. Ba, e piskadónan, laat mi splika, laat mi splika sigui, e piskadónan, e piskadónan di Playa Canoa ta uni. Ta dos pipita di piskadó ku tin ta bai Playa Canoa ta no ta den e grupo ku tin, pero tin un grupito di piskadónan yòn. E piskadónan ei ta uní ku otro. Nan ta uní ku otro. Pero bosa no a pensa na hür un bus chikitu, yena e bus ei bai para na Forti ku un poko bòrchi, pasobra e ora ei si tur hende ta sali atendé bosan. Anto denunsiá nan. Mi a pens'é diferente bia, pero bo no ta haña e koperashon, pasobra hopi di e piskadónan nan tin miedu di represaya. Pero ka represaya? Kinan ta hasi boikotiá piská? No, nan ta boicotea bai atras, nan ta coge caminda, nan ta haci cos cu no bo por yega pa bo por bai bai laman. Anto hopi e piscador tin miedo di e con ai. Ami a bisa caba na e edad cu mi tin aki, ami no tin miedo di niun hende, mi tin miedo di kico nan haci. Ta haña mi no tin cu haña nan ta hacié, pasobra nan ta den problema grandi. Anto hopi hende cu conoce mi sa cu semper mi a sali pa tur piscador. Ami ta hende cu a enfrenta, Heidweiller mes ta un di nan cu a enfrent'ele. Enfrent'é bis'é tende, asina ki e koki di bai. I maske kuantu nan sapateá, ami ta bisa nan den nan kara, ami ta un palabra mi tin, hòmber di un kara mi ta. Mi no ta bèk pa niun hende. Ma bis'é mucha yònan aki, bosonan tuma rienda, ami ku e meneer, meneer Webster, nos a bisa nan, Bosonan ta atendé koki, anos ta sigui den background. So bosnan mester yudansa, nos t'ei pa yuda bosnan. Nos t'ei pa yuda bosnan. Kiko bosnan ke, nos a yuda kuné. Pero bosnan tin ku kuminsá kana bosnan mes. Manera mi a invitá nan pa bin e programa, mi a papia ku un di e muchòmonan. E di ku mi ta hopi drùk, e ta kiko, e ta ki. Mi a sinti kaba ku, epa, e no ke. Mi di, no, ami mes ta bin e ora. Pasobra nan ta manera tin miedu. Nan ta manera tin miedu di e represayanan ku e hendenan ki por hasi kontra nan. Bo sa? Aki Kòrsou ta masha vengativo hendenan ki ta. Masha vengativo mennan ta aki na Kòrsou. Ora nan por logra haña bo asina ki nan ta haña bo di otro manera. Mi no ke pa hende komprendé ku mi ta instigá, pero un kos si mi ke pa nos komunidat komprendé no. Sintá den un huki ta papia ku hende miedu no. Nunka mas bo ta yega na nada. Paso aparentemente mi no sa ta kiko a pasa ku yu Kòrsou tin asina tantu miedu di sali pa nan derechi etcetera etcetera. Anto wak e mester ta shen hende e mester ta dies por ta bosan dos mes kana piega ku un bòrchi na fòrti ei dilanti yama emisoranan bin. Dilanti Fòrti anto eri bo ta mira kon a lo ménos bo sa haña un tiki mas atenshon. Pasobra e sistema di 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 wak ántes nan ta sikiera gaña bo algu, awor nan ta ni reakshoná. Nan ta gewoon ni reakshoná. Anto e koi ta un tristesa di mira kon e kai piskadónan a bira pió ku un chòlous. Pasobra un chòlous ainda no ta kai den otro. Kiko bo tin? Ya, e solushon ta ta pa wak kiko nan ta bai hasi awor aki. Señor Anthony Godett a prometé, m'a papia kuné den siman ku a pasa ei, el a prometé masha ku e siman aki nan ta bai trese e tópiko aki dilanti. Pasobra no por ku ta laga Playa Canoa keda afó atrobe. Pasobra no ta awoki, ta atrobe, tin ku bisa atrobe, atrobe i atrobe. Pasobra ta tur e gobièrnunan ku a sinta a neglishá Playa Canoa. A neglishá e piskadónan di tras. Nos ta piskadónan di Playa Canoa, no ta nos so, pasobra nan bisa nos tin botonan otro ku ta bin pa e parti sùit tambe bin piska riba nos, pasobra Norkant ta un kaminda ku tin abundansia na piská, anto foral piská kòrá. Nos ta piska Norkant pa nos piská kòránan. Anto nos mester nos kas di piskadó, nos mester algu pa nos por warda nos kosnan òf ku vigilansia aserka, pero ya, awor ki manera mi ta mira ki ku nos ta bayendo ta basha, e kas lo tin bai keda basha den otro te ora ke kaba na nada. Bo sa kiko ta tristu? Din ora bo ta para mira den notisia kon ministernan ta broma ku hende Sen tin sen tin kiko biahenan ku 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 bo ta bisa bo laga e nek bo no ta mira resultado pero por ta ku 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 un frakshon di loke nan ta gasta na koe bon bida pasobra mi si ta yama e koe bon bida bo por a yuda bo mes paisanonan drecha nan kaminda nan ta traha pa nan duna bo mes kuminda. Pasobra ora nan ta saka ku nan telefòn ta para saka potrèt di kuminda, piská ku a rasna grandi ku funchi banda di dje. Korekto. Nan ta puntra di unda el a bin. Nan ta mira e esfuerso, pero nan no ta mir'é. Anto ta yega un kaminda ku ku i nos no ta bai para ketu. Kere mi entrevista ku no ta bai para ketu riba e kos aki. Mi ta kuminsá ku buska amigunan di tera ku tur hendenan aki. Pa wak kua loke bin un rato den programa, enton si nan bin lo mi bisa tambe ku mi invitá nan ku nan no a bini. Pasobra e kos aki den ta koe bèrgwensa. E ta E kos hopi aki ta bèrgwensa. kos di bèrgwensa. No tin otro palabra p'e. No tin otro palabra p'e. Bo A mi komprende? ta Ami konsehá no ta kontra, ami ta kontra niun minister personal ni nada, pero si mi promé minister ta para grita ku hende, el a nase den laman, ta piskadó e ta, ta firma ora e ta piska. Mi ke men, Carajo, bai pariba ya bai wano. Ota na West Prince nan ta pisca. Correcto, asina ta. Asina ta, asina e kota. Ami tambe ta duna un conseho, dado caso tuma contacto cu señor Anthony Godett, e tambe por splica hopi tocante kai piscadó. E por Dos splica siman hopi. te ora mi ta tin Anthony Godett den programa riba djamars. Mañan nos tin René Rosalia, pero otro siman lo mi tin atrobe. Enton Anthony Godett un homber cu a revisa bo cu e ta hacié. Keme lo mi trata e punto ei cune tambe. Paso kere mi tin e cos ei, bo sa mi a para mi a mira e filmacion awey no. Mi di e e Corsou. Corsou e goy. Caminda hende tin gana nan pan. Ora bo nan no tin gasto cu bosnan din, ta bosan ta traha bosan pan. Korekto. Úniko kos ku nan tin ku pone kla, sòru pa e fasilidat ku bosan tin ei ta na drechi. Wanneer den video mes e mesa e mesanan ku a a filma kanta di e kos ei e mesanan igual ku nan ta nos no por limpia piska einan awor aki ta na e slipway kaminda nos ta subi subi boto einan nos tin ku para pa limpia nos piskanan einanan anto ku konsekuensia ku kulebra por morde nos den di pia tambe. Pasobra ora ku ta para einan limpia piska e pekonan ta kai na awa einan e kulebranan ta bin landa bin buska koi kome. Wak kon verval e mesanan ta. Ta tin tin ese e mesanan basha feo ka kibra ka kaba na nada. Awor ta dos mesa keda, esun pariba i un pabou. Mi kier sa dia nan traha un pir pone yatenan yatenan di pariba ya bin kuminsa mara einan ora bo ta mira kon nechi koi ta bira diripiente. Ah, te koi. So, ah, ma tende rumornan ku nan tin otro planes nan pa Playa Canoa, ta pesei nan no ke hasi nada ku Playa Canoa. Sí, pero e problema ta ku ni maske ki plannan tin, piskamentu lo no para nunka einan, pasobra ta tin piská. Ah, korekto. Esei ta sigur. Anto ami ta un di nan ku mi no tin kunes. Ku bo buta yate, ku bo buta porta, mi ta pasa ku un pick-up, ku trailer, ku tur kos dor di porta bin bin baha mi boto tòg. So laman ta di gobierno, laman ta di mi, laman ta di Dios. Laman a put'é pa nos komo piskadó piska trese pan riba mesa. I mi ke men ta un di e fishinan mi ke men di mas noble ku ta eksistí, no? Piská. Un di e fishinan di mas noble. Din, nos ta den parti final di e programa. Um, nos ta bai keda den kontakto. I shownan, si esunnan ku ta sigui nos aki, no? Si bo sa den kontakto ku kalke un di e mandatarionan, no? Bisa nan kiko ta pasando pa nan bai koe nan nanishi pone i abou un ratu. Pasobra ta masha leuk, ami kere mi, ami mi ta, dikon mi ta rabia? E por ta hasi un tiki emoshonal pasobra bo ta para mira riba Facebook kon ministernan ta saka selfie, tur kaminda sintá na Yantil ta bebe, kiko, ay shon nan San Antonio, pero aparentemente nan ta tipinan ku ta pui kara laga atras shushi. Pui kara na punda, anto pa trae nomber Dios aki wak un baina. Anto bo sa dime kon aki ta tristu brother. E kosnan aki ta tristu. I rumannan ora boso ta vota no, ta p'esei mi ta bisa. Nos tin ku kuminsá stòp di bai trae gimmick ku palabra nechi, ku slogan. Ora bo kabi bai trae nan, wak e resultadonan. Enton mi ta bianchi e gobièrnu aki so. Tur ka pasa. Tur ka pasa. Anto din ami úniko kos ku mi por bisa bo, mi ta deseá bo forsa, bo por konta ku nos ki ora ku bo tin mester nos. Ke ku ta ku bo tin nos ta publiká nan pa bo i nos ta bai kuminsá wak ken nos por aserká tokante e kos aki. Mi tabata buskando number di Frensel Marchena tambe mañé, si mi ta tira si pero tin un otro. Pa mi bèlè tambe puntr'é bo ta konta. Paso segun mi a mira ei bou no un bende notisia. Korekto, e a bini bou, anto ora el a kabi papia ku nos, el a pasa trai nos lomba, bai papia na televishon, ku korant, ku radio, ku ta nos ta floresé kos, ku nan tin atenshon pa e Playa Kanoa, ku ta nos ta eksagerá. E kos, Frensel Marchena eigenlijk a hasi ku trai nos lomba, anto ta otro hende mester a yama mi bisa mi, wak e, wak, wak e ta papiando. Ora mi bai wak, mi di, epa, e homber ki a papia un kos nechi ku nos ki banda, ya banda nan e ta bai kibra nos lomba ya banda. Pero bo sa ni maske kuantu nechi nan bai papia ya banda no, bin papia ku e ta eksagerá. E filmashon ei ta eksagerá ta? Ta photoshop bo sa photoshop e? Ah, wel sí, entonces es un otro ku manda, ta kaminda nos ta mustra ku e dak a basha den otro. Tambe ta photoshop e ora ei. Zet e otro un video, di dos video, kaminda e dak a basha den mes. Ding, bo ultimo palabranan. Ya, mi ke yama danki tòg pa e rato ku mi por a desahogá mi mes, laga mi bisa asina. Mi ta spera ku tin piskadónan ku a mira loke mi a trese dilanti. Wak, mi no tin nada kontra niun piskadó. Nos ta pa otro. Piskamentu ta den nos. Nos a lanta kuné i nos ta sigui kuné. Abosnan ku ta yòn, lucha pa loke bosnan mester. Ami a bisa bosnan bon kla, ora bosnan mester yudansa, mi t'ei. No laga niun hende intimidá bosnan. No laga niun hende spanta bosnan. Paso, te na spantu nan por yega. Anto ora ku bosnan pone moketa huntu, nan lo bèk. Union ta si forsa. Korekto. Ding, masha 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 danki. Um, Shonan, masha masha danki di a sigui nos. Um, por lo pronto, bosnan tanten ku nos no a kabi resolve un ke otro, bosnan lo por mira nos riba Facebook i nos lo tra, no Facebook, uh, uh, YouTube i tambe Facebook di Di Tur Un Poko, pero nos ta bes un tiki mas propaganda, p'esei kaminda bosan ta mira nos live. Te ora nos kabi resolve e issue ku nos tin ku, ku Facebook aki. Ku nos no komprendé ainda, nos no por bin bei ainda ta kiko, nos a manera wòrdu di hack. Pero nos ta yama danki na esunnan ku a sigui i shownan share e programa. Pasa e palabra pasobra ora bo ta komedó e piská nos tur ta. Ta un trabou noble, un trabou ku no ta poko hende ku ta bai kana pidi ònderstan, poko hende ku ta bai traha duru pa kria nan famia i pone piská riba nos mesa. Ke men. Bosan konosé amigunan di tera ku bisa nan flat. Pasobra mi tambe lo bai buska nan pa bisa nan. Pasobra típikonan ki ta abusunan ta di di nos siudadanonan pagadó di belasting ku ta kontribuí pisá ku loke ta trata pone kuminda riba nos mesa, nos mes kuminda. Danki pa sigui nos. Bosan por wak e programa bek riba YouTube, Entrevista Ku, i te mañan Dios ke ku kaminda nos tin Dòkter Rene Rosalia pa nos den e programa Masterclass pa nos bon papia un tiki di dekolonisashon. Pasa un felis tardi na Kòrsou, un felis anochi aki na Hulanda. Danki. Igualmente, danki.